Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. So Academy tá muid ag ddridim I dro Jerry na blina agus blin Harbheith agsúil bhí goin aríis nícho agsúil ón lína rih sin ach agsúil ón óon rudatá feice agan rih sin ach san agran seo tá gurí súil siar a chahabh ar an líon seo so tá ceist agam aribh céir é an bhuaicphointí na blinatíomh go pearsanta nó aon rud is dócha má a tharladíomh nó rud éigean bhfuil sibh broúil gur dhéon sibh im lína so as an céirt fiúsa. Well ar dús bhí an blion seo seitirí seo. Yeah, bhí me gurí bheith kind of jarfa, but anyway, just situation just off the bat. Well no, tharla rudí jarfaga, tharla rudí jarfaga. Ach ar an omláin just ní raibh sé go máin. Ach dearing well bhí mé actually ar tírád I gcóir bhuaicphointí pearsanta bhog mé amach. Tá conir am na dúils a maiile lí. Ach freisin like tá mé an buic go for mé an vaccine. Like déanam darman for mé an vaccine im lína agus ní rah vaccine agam rih sin. So tá mé an buic as sin. Agus buic gohfuil an deis agam tríú ceanál like sin dograta. But dearing in like dom hain ag bug amach sin an bhuaicphointí bhí agam im lína. An mohíonn tú like níos nabhsplách fílis al tris bug amach? Céid fan gate ach tá mé cinál brain dead bhfuil le ar Harla nar hanna mé bháile a hanna mé bháile don nolig agus bhí mé beag nach ag cuioine mar geall gur gnuirt má bhámlam she was like oh my god don't me take it and I actually was nearly very not working I was oh my god ní leir sé dhéanamh tá an seo. So yeah, tá mé sásta bheith sáil rí agus ganín patadorachtáil ach no is má mé caiinrá like tá antá ar mis se agus túúra go bhar mar áit an jazz agus go si có áisiúil don bhirt agan agus no tá mé buú am a spás hain agam agus bhí na gals ann cúpla uair sa tá sé jazz like hub a bheith agan I maiile lí. Yeah, nach seomna ghilga é I máiad tá. Tá orsa seomna ghilga nu agan áras an ghilga nu agan. Céir fé Sinéad, céir é bhuaicphointí na blina ditsa go pearsanta. Well, mohíim go mé tríéis bug amach freisin tuis be mé trééis bheith in orán Alex dúils an léonnta so yeah, but no níl mé tríéis bug amach ar an trothir sinna ggóir fi tásúla gom le roid fi sin níos déanaine ar tá de caiint fi le rún na haplína tá mé gurí bug amach ach is stocha domsa an rud is fear thuirla dom lína ná gur ag mé garm na múntóirta agus ní hé nar hahan si sin lom in anchor ach bhí rud éigen I gcónaí is anm ag rá gur mé gurí céim scoil aanamh agus rinne mé cinna é sin dhéanamh agus níos tám ag tuairtí mástracht I UCD agus ag buint an airte tanmas. Agus bhí sé sin cinálín scanriúil mar cinna si ag dul I tro ag an eile. So thug sé sin anna chud like muína agus yeah nílas gom just bhí sé anna Jackar an cinenne sin dhéanamh ach tá mé cóásta gin sin tuis go mé ag buint an air sin tanmhas agus freisin for mé tatú girlí words agus bhí sin so dhearann go sin bhí pointinte eiledum mar tam de hirrálam hain gur méid irí ceann agus tuara for mé é Ceir fuúta clí. Well seo kind of like camléir an seo ach tuisgur bug mé go cíirí fithe ach gur bhhar mé blion omláin I géirí agus is dócha like I fithe bhí an nervhíiseach faoi bug a híos an seo le bug a seach le chalín agus like bhhaigh mé greibh mé ag bug a chuig an taobh den da an seachas leis go cean ó cúg uair clé híos an bóthir ach tá mé hééis sucr isteach an seo agus tá tar éis an aithneachar ar rinú na háte agus ar bhaintú machalín agus tá siad an tar éis le lánáilte a chur rom sa chláán rud atá go jazz freisin ach síle mé sin mar bhí sé agus is dócha bhí anna chud stras ag buint leis is dócha rih nóla freisin mar ní rih a gin le cé go fada sa bheith muid sa díon glasáil sa trí díon glasáil faoin beit sin
so bhí si can lín strasfar agus bhí mé nervhí seach agus bhí lis go cúbáile ar an muis a ríis ach tá cóíar muis an seo agus tá mé sást an seo agus tá mé buint an soltas le a cóí an seo agus as curí so si gur bhéon na sto an Beiidir an a rí an kind of an bhuaicphointí nó an dúláán pearsanta a tháirg me im lína so sinné. Agus is léir gur fear curia cúnis mar níos luúha thug mé fao dear gúir tú dhéan se agus rinne nó dhearna no is sin taréis bheith brathnú ar chláir dear ní lachan ar seán a riide aníthe bhí sin ar aus bhí si go hálan ach níos is a ríis Caitheann mo chalín mé ó héh chuid féireachtas a gailge cé nach bhfuil gailge eici tuis gníir hin aber Beirán agus dearch si Beirán nó an ir sin like Míhall thart an shot agus dearch si Míhall not Míhall ní asalú and I was like alright ní asal bin dearch si fiúm ar dhearm se Míhall gur cosú le hasal mé so sin tá si go deas go bhfuil like na bhuaicphointí beaga nó na rudí beaga sin a tharla im lína mar dúirt al díos nuha bhí an blin seo seid go generalta ach bhí rudí dearfcha a tharla agus bhí mar an chat tríd is stocha ach céin bhuaicphointe a bhreisibh ó bheith hain ó héh rudí beidir a tharla sa nuacht nó chuirsí rathead nó sa popcultúr nó ceirdíad na rudí móra nó bhfuil rud mór ar le a cheasamachtaí ó héh bheith hain de snéad beidir go mé thugus inis. Well, tá mé sástagur ceisiir sa ar dús mar tá agla orm go méid an freigur seo i gáil freisin ach dúirt na vaccíníthe like déanam darmid nach raibh sin agann mar cuatha dóchais ag an am seo in nuirí tá cóásta é sin eáil agus I think go tháinig mé ihar gro níos móna like 8 billiún tríis a bheith tu amach daoine na rud mar sin féidir milliún níl méid cinnte níl méid mála hibhar I'd say maybe like shocked billion dinner down fair point Oh, wow. Actually ag an cuihann an mím sin a bhí dul hart ar like saoil na Gaeilge ar Twitter le déanaine faoi like chunas idir realúhéana idir billiún agus billiún like agus BH so beidir nach ra I'm actually mé ceart guys nor héic sib mé you know tá mé cóása go sin agan agus freisin tá rudí tríéis teachtamach le déine Maidir le like tabléidí a cheróach le COVID ní ag freisin so is cuatha dóchais eile é sin tá mé anmhuiic as leis agus na vaccínithe na doctóirí na banaltrí na haltrí just ólaíocht go generalta. Cuird a á nar an freigur céin agat nó tá sinnéad bhí chun vaccine rá. Yes. Definitely great you con like Red Taylor's version rá. Yeah, Miss Oh my god. Oh yeah. Right. We actually do you know bhí méid suinehar like rudí gran for a tharla ar lína ar dús ach agus é sin rá agat yes is an legan de nóméid de all too well sin an rud is fear a tharla dom lína Kate van Gage. Like an talbam sin ach just go háir an legan de nóméid like tá sé fucking dócrate agus an scan an a bhí leis. Ach bhí mé géirí suinehar like na rudí granbra a tharla ar lína like Jackie Weaver agus mo ganna ar Zoom a bhí mar cat agus oh yeah ceirtí na rudí granbra eile a tharla chur den aigen is it just céint tanm ar hí is Justine ar Twitter Justine Stafford na yes sinní agus déanaan si like shrá ag chunig mé sin agus bhí sé an granbra mata aine gurí bra. Oh my god an bhacaiste an fián den cholín beag ag dúirte like cupán súildí hain sin an a dhéanamh. I've never related to someone more in my whole entire life. Like just déanaan si praseach umland in rudder fad agus like tá níos mó súil ar an mór agus ar an orlóir nátá ar like sa cupán ag deire an fián. So tá sin cógrammar. Tá lad agus a neocht bhfuil strá omlánach go ar TikTok íon sé sin. Gas is Marley an tanamatá is Marley a tanamatá ar an nábhí hain agus I think it's a yeet baby nuair ag mar sin mar Jean an uncle íirecht taiispáintí conas like rudí a dúirte like a Garrett agus no mas really go to converting an earl he giant shape like he's like can you say yeet she goes
eat, and then like Olin cheat on Cabero the thought in. So yeah, we'll in Gamor Brandy the eat baby or TikTok on Brandy. agus an litríonn tú é mar YEET. Oh yeah. Okay, Shaka's DH alphabet. gotcha. Nóir tá cúntas TikTok agam do má fásta nuair tá mé macóí le sa dagan or dagan chuhí mé yeet, you know. Yeah. Ar an cúntas sin. Yeah, Kevin Gate. Yeah, she domsa like an bhuaicphointí is docha agus tú leir fi like really grandver a tharla linn al ná an Labhraíonn meme Oh my god. Twitter éireach agus bhí sé just dochraide like an maid like crohiachas a chonig mar náisiún like níl lehéid sin fecha agam ó friggin a river dance na rud aigen like bhí just dochraide agus like bhí daoine eile ana géirí é a bhíú dos na punca nó dus na Brit nó Cabérad agus just níorthaigh siad I gceirte, but just like na rudí éireann uncle gach nólag a rís agus dearhan gréis seo a gata na freisin. Mas really greibh tú le uncle nó le diad ag an nólag agus chuirtí ceisirt faoi de garm nó ligan is dír copy and paste ó ceantas na mím sin ó bat blank. Yeah, you should just absolutely treat like afio in all like ní ra treat aáil le cúpla míús ach an seachtain seo tuisgóil like tuisground no like agan ag scaford chuig mé an irritant orintanta. It's like, but you fósic déanamh an graphic design and well, oh yeah. Or like, you fósic déanamh stutter and well go, oh tá, yeah, but bhrealam don meicse sin agam na caiimé rob, but bhrealam sa fila ar rangana. Yeah, fó grandver. Agus rudháin eile agus siún greibh sé cósa léir in éireann haar éát eile ná ag na euros greibh gach duine ag taú leis an idal like sa chréibh. We should just like absolutely gas. We mentioned a doctornia ar an ihe raibh an Caitheann Alswyn siúil agus tharla na penos agus just we gacht in ag scradial done it all chakas sasna. We should just absolutely gas. Sílam gur tuirtún like bulan bus a hort done it all go generalta a mí mar like literally tá siad trééis an irid sin a bhhaint amach. Mar here, you know? Brigade. Eurovision, na Euros, Cardella. Strictly Come Dancing, Bake Off. Yeah. You learn really like Tesla, shouldn't I? Yeah. Didn't already use dog teeth as well. Yeah. Agus so it's okay. Níl don't know géirí that niscom like mulling ar an run na Raidió Rí-Rá a tharla fi hain. So tugus muidig fécinn de dro fi dó agus súlaguin go mé Jared de chinál aigen le bheáil ón bandéim agus na rudí seo. Well ein rud ar le bhfuil si bhsú leis fi dó nó ein rud a bhfuil si beidir dóchasach faoi nó ein rud a bhfuil si bhsú go ar loi tugus sa chéad bhíon eile alsúm ceirtúsa. Tá más go meagsú leis an saora mar if a hain like dá mé sáile an saora so tá méagsú le saoir jazz a bhagam fifidó agus beidir dollar Etlán ní raibh mé ar Etlán so faoin stá sin a an air chance mai an 10 bloody booster agam so pretty radioactive faoin am sin literally radioactive I like dechi a gal faoin am sin. Yeah, so tá méagsú leis an saoire agus dollar Etlán Beiidir agus ceol chumach agus tá méid sin fós tá méid sin ticket fós agan ó fihe nar tharla im lína so Merry Crossalads gotar le siad fifidó. Yeah, tasúlagum. Sinéad ceirfú bhfuil ein rud ar le bhfuil tú agsú leis I fifidó. Well scríb mé freisin ar má list an bhí mé go bhú níos líthe gra méid tú leis an saoire díreach ceapam gomín an gebhra anna dhechar ar an gohortha le linn na pandéma tuisgúil le léonnta có gear sin ach níl sé códúna sin le san airich agus sa saoire tuisgúil níos nó ama gin agus tá an green an orintanta, you know, táid an air an fós so brahan sé ach tá sin níos ééis go rudí a dhéanamh le a cóide taobh mu agus go sábháilte nuair tá na léonnta níos suide agus níos scile agus gacrad sa táid snúla sin. Agus táid tú le níos mó eáil ó haimh na tabléí sin bhí mé caiin fin stúha dúireach le ceú linn i gcuine ag tríd i gcuine COVID-19 agus ag tú le ceolcurmacha tu le ama a cabh le a cuairdeag scacarad na gná rudí
Bhrálam dá mé an iháháin a chahabh agus gan bheith buir faoi COVID anchor, like just literally iháháin. But neadidir an darlahaid sin. Baile feáil. Into silver gum. Tá just géirí a rís mar si just like bet an dollar humachgus gan bheith buir faoi COVID just agus just gná ihe a bheith a gin leis agus gáir leis goil gal le sin chas. Actually sin gen sin ruháin mu ag leis the don and just the goil gal all ein mar aháin mas féidirlinn an tuchtún mar bhí planet bhí mar lenation í an fear no a éis just le cosan stuff mar sin ní sé an tarlúntaach córána well desúla gom go mé dul go nua éireach a ggéin caiiciise má Arlíonn sé bé sé anspriúil ach mar Darlíonn is dócha just bé mu na heisiide áhrú so desúla gom go mé ag dul nu éireach ag puinte aigen am lína barrálam donir like dullir siar sa green freisin just ní raibh mé sa Spáin ó sa rank sa saoire nó inward mar sin I'd say ó bhí mé sé blina dé díos nó aigen so tá mé ridicsú le dul agus just like beganín vitamin D all san óir nó ná eile so me sé really exúla sin so agus de ná ag túús na hapíine nó mu géirí an kind of an sean blina ágáil in ar ní bí mu géirí kind of sean nó sanna nó rudí a dhéanaan smuid ahrú nó rudí beidir nach maithlann fiú an héin ar ahrú nó rudí nach daithníon an ahrú nó dúláán nua a churóin so bhfuil éon rún agah don Athbhliain nó éon rud bhfuil si géirí genmh nó céir a capan si faoi rún a bheith agah ag an Athbhliain snéad céirfuta. Deagná bín sé nó gom leisce le rún a bheith agam ach im líana an like tam dúircha gurí marachtáil in líana it's brewed like there so fad is something fos beog deir fi sto ba sásta ach dá méarm sa rud amháin a raú Tá gurí níos mó achleachta a dhéanamh agus tuiscom go sin Harbh bonúsach mar ruúin ach tá mé éis an achleachta fréige im líana so díach ar waha le masláinte tá gurí písbuk achleachta a dhéanamh níos mó bín Lucy actually class agus bragan si mé gcóí like just gomín si dulach tíorcha hiúlódí bioga ní éanaan si aonrid like mór mílteach ag just tá si gurí bheith níos sláintúla agus spragan si sin go mór mé so tá gurí bheith cosúla Lucy rún allhhar ná just le bheith níos cosúla Lucy honestly bheith an déní fear do mé gach duine sa saoil se cosúla Lucy seachas sin bhrálam a bheith croíoch like just leanú drive at croíoch tá mé seirúpla like rudí croíoch a dhéanamh le déine agus tá gurí sin na chuná suasas mar sprálam bheith like ag scríbanis so beidir go gur hí mé cúpla rud chuig like irisí scaráid le feáil but sinné chuir futa Al I mean tá mé leis go le héh go bheith níos cosú Lucy agus mar bhí mé ag nervhína dín glasála agad bhí mé actually go agus bhí mé déanamh bhachliúcht go rialta agus sin thosa mé ar an osscoil a den tharla an rud a Raidió de bhliain na gcóí agus bhí droch nósanna agam ach náidir an rana bhui mé rud amháin nó rún a Athbhliain a bháin ní round mé aon ceanna gur fi a hain mar gur mar fósa dín glasála and I was like no fuck this ach Darren just sultfuint as an saoil agus a bheith buich mar like nor hosig an bhirt agin ar an osscoil agus like bhí me múnagus ag freis a rangannagus bhí like anna chuid ar siúd a ríis bhí me grálam hain like actually hatan sé lom nar nachar an méid sin ar siúd agam so tá mé gurí le an chothirmíochtta all idir bheith gan óthach agus miscíligin cos cai mé ras mar ní raibh mé tí like in éoncur go fóil agus ag an ábhíon tí ar leid le fao go gaflíonn agus is mar geallar stras agus as chola sin fá gomíon tí agus gomíon sleid an nó cabbérad agus is dearan mar geall gribh mé go mé chola an méid sin go mé actually chola like 8 nóir le gachíthe agus nachfu mé faoin méid sin stras I think is mar geall sin nach ra mé tí fá agus tá nach mai so tá gurí kind of land drag tuairt
ardom hain. Ba ceir ceapan teing tú nó tú chun rún a haflíonn a rénú. An freigur atá agam agus sílam just go glí mé lei seo an just an crack a bheith agam. Sin is sto an réad is mó agam de fidó just nearly really arst Lena during being kind of ein rud ahrú fum hain no it's sto like o vi me an og like reach she gunner me an agron céine a rinnemer an if we rin a halflína but like Jeremy going go like these ma the end of no like mach an a Caitheann rudig and mad mar sin nachni in them so I think go just conjure air just salt win das and sail gone a bit reward if we like oh cap me XYZ end of no Cabérod is okay vi could be ken agam on if we like sport na man agus like fe frasler ní smó léhi ar reach near hall sin in mar COVID so Beiidir just rud cosúla sin níos mó léhirachta is stocha bud éis like níl mé ro bortha faoi tá just géirí macaide eáil más féidir dólar cúpla leihin de sira just kind of it ro bothered free ruddy really sin an kind of fragger leisciúla agam faoi not just like I don't know just níl faoine agam really smíine but no really enough so like Lína ó Don Kieranní gur si déine dúirtí Lína óháin agus ce sé machtam dúirtí tá or míonnta sríonnta fao láthir agus dúr ceart go méid sa tá mé sa le se go dtíí níos má solta bú das an saoil an bblin segan mar bhí an gá blin seo aní achar ar inar fád Gate and just like I don't know just it's okay tá mé níos mó obviously níos mó amachab na clan Cardin's mission but tá Jacker a rééis lá an óra é sin íanamh but sin an crack really but má fidó just fecin flótal hart agus feicimiid ceir a Harlóí stocha ach gal tá quiz beag agam díobh faoi na rudaí móra a tharla a fi hain kind of rinne big fat quiz of the year no like rud mar sin ach ní le nach be ceist ceanháin has reachtaí taréis é ragart hena hain so tá connection of wind agus chuirmí cean eile isteach but Jerry me live taréis an quiz céird cad aonmid má bhín an bu a gona go deire an onóir as a bheith mar búnateir ar an tránige seo nó an clú is tóca beidir nis gom gur de CV mas mala é ach ní sin óon rud mar just ará sin an disclaimer féidir le é chu si is bud níonna chu é dhéhniú a mé gurí tastas like literally okay right Jenny tastas beagdíh right má cibé duine ains an bua nó an méid is mó marcanna okay so bhfuil si bré bhfuil ar an buzz all isteach nó céird no it's féidir so just story mé is tócha le mé díomh like guessing aanamh le chéile so good Curry mé ceist ar duine ar gcuine but then ahra mé an toirt so an céid ceist cur mé ceist ar altan ar dús nó snéad and then okay cuid acu like I don't know ní bheith ban so like má actually I don't know cause okay Beiidir sin buzz agus stock agus feicimiid okay right feicimiid céin tiidirlín atá níos tapúla okay go mórt na idirlína so aber for nana mar dús seachas an freigra okay cool so céad ceist céin bhí ar tháinig love storytellers version amach Camaléireacht tá sé sin rí cléinte i dro al Ceiste an seo a bheith cléinte idirró sa freisin Tá jet guest an seo okay fair Aon duna gurí bol faoi ormíanamh no ís a críos bacór me se rólas agam love story Taylor's love story tá si bhar fao fearless an album just no an tair an love storytellers version ar háiste sin amach rih an album okay tá chun cú second hóirdíh okay mí bharta Snéad bhfuil guess agad Lúnasa no mí fiara oh wow oh my so, god gar though so níl pás díobse okay ís a críos I mean sorry tá méid sin fucking album meici le déine ní féidir is sin okay ceiste dó cé a bhuaigh cré fel na man i fi hain Tá burnam an féidir sin ará a ríis mar bhí má Syria kaint okay
my god, is absolute toughest day seo. Right. Cé a bhuaig cré fel na man if hain. Siad. Alton. Connie to me. Yeah, carrot cut. Oh. Okay, so I'll top point you on August Sinéad to say or nod we her. Okay. Tan Kesho killing fada, but take it, okay. Faoi on Tehran, berries and cream viral in me van for Imlina, a Kane brande len am winning on Fogra on her Hanukkah sé. Berries and cream, berries and cream. Branda! Brande is all Fogra. Oh, like, I was shocked. Eh? Oh god, this is a shock. Oh, wow. Yeah. Well, I can guess as I go. Oh, Jerry Knockwill. There he made like HB or Rodigan. No, it's Starburst to be in. Starburst! Starburst, yeah. Oh, shuck. Yeah. Okay, so Nah, Neil's we point. didn't know. Neil's point on edition. Sorry, Sinead? Mé mas agin trein sin ag ná mar bhí anna chuid in mrá ag chahabh a grúig sa cuí sa cá mochuid grúgad ag ná. Oh no. Ligin tar gur like maiden nó na seanlaonnta a bhí antú. Oh god. Bhí má grúig mar sin gach lá. Wow. Okay, an Kate Cash Ella Picard go bhí sibh burt é seo. Céin follateo éireannach a bhí 8 bliain díis in mi Ebron. Alton. Alton. Michael D. Yeah, Cash cut. Oh yikes. Okay. Alta tusa gá faointe faoi láthir agus Sinead níl tú ar aon faointe faoi láthir. So, but fós tá cúpla ceist agan na dul so spéisiú libh an bufa agad. Okay. Okay, so Tori mé raibh díomh an seo, right, as troir. Okay. So céin ceoltóir a bhí ag ibre hain ar na ceirrtaige an éireann den méid is mó ama im lína. Alton. Ed bhí me chun raibh okay. Ed Sheeran, Olivia Rodrigo, no Adele. Sinead. Sinead? He's an English singer-songwriter. Oh my god. Suffered and began writing songs. Siri Neil tú ag ghlach apart sa cluiche seo. Siri. Neil Bear le Caitheann Alswyn. There he may Olivia. Awesome, I guess agad. You make on Olivia raw impression. No, it's Ed Sheeran at the end. Oh, yes, a Christ. So well, so sin so seo ó an ceoltóir, so Ed Sheeran bhí sé ag barna garrtaige le gá éireann ar fá seachtain déag agus Olivia Rodrigo bhí si ar fá cúig seachtain déag just le éireann amháin it's driver's license bhíon, I think. Oh. No, it's a driver's license, no. Yeah, it was Good for you. Probably. Oh, chance could go for you again. Agus sin bhí Adele an bhí si sa trí áit ar fá ní seachtainna bhí si ar barna garrtaige inniu. So ní áonn aontain agah marcna ón bit sin. Okay. Jenny mis skipper an ceisio agus tá sé freigra so Podchraoladh agan hána féin so. Okay, so seo céim faoin na Gaelga. So céhéad aigrand an Podchraoladh tá curtha amach a bin am lína. No, Whoa. Neil Clíodhna. So can you read? Jane, but if we hear. Oh Oh, god. Isa Alson. Fihe. No, Sinead will guess agad. Trucka. No. So fihe cahir im lína. So rinne mar trí cín a fihe cahir gotí seo im lína. So seo Fuoin am godagan se seo amach is fihe dóbhéh sin. So yeah, tá fihe cahir tin a bin fihe hain. Wow. Mom id. Mom wage, yeah. Mom wage them all. Yeah. Like snip claws. Okay. Cé a bhuaig an scanan is far ag na Oscars a fihe hain. I heard of the Oscars. Well, it's okay. Harley she did two na lína, so it's Yeah, But it's fifth she's aim. usually like me Faora. It's like Faora. Anna bhí sin ar siúil. ain full of we worry mother. Deagná bín tuaim agam literally tamtrééis darmlíana ri gaci Yeah, it's kind of Yeah. it's scanan can lean out there time, but it's nomad land again. Oh. I'm watch me. Nah. Lol, was that a joke, Clee? No, it was not a joke, Sinead. Man's gone show kind of out there, no man land. God. Okay, right. Still gonna get that noise and can live. So
Thosig Chriselle agus Jason ó Selling Sunset ag dul amach an lína ach friisiad suas le Janie. Cé có fada is bhí sé dul amach. Oh. Lads, ní brathniú mar Selling Sunset. Well, níos liú lá blian aber so. Liú ná blian, yeah. Ok, tá me sé go cuaig bhírá. No, Sinead will guess agad. Maybe. Caird? Say. Sé, no, shocked me. Yeah. Damn it. Sorry, okay, so tá gá ceist eile agad. Bhí an pínta all tuis gra níos congarí ná al. No, ní féidir, cos ní raibh sé feice aici, so ní raibh sé sin. Well, bin on ceist le cormid, because it towards Mac Queen get Taylor Tiffany's Sinead, so. Okay. Céin bhí ar fógraíú go ggurfií áireachtas na saona ar ceall. Céin bhí ar tháinig an fógramach go méid sé ar ceall in lína. Nach raibh sé cinna líon like not Dana. Go hifigiúil, yeah. Go hifigiúil. Go hifigiúil. Ok, tá mé chun mílú na sa rá. Sinead? Nanfor. Nanfor, no mí bhealtainna. Whoa. Lua. Yeah, bhí sé lua, but it's reached tuis gur chur mar an goibhnibh go raibh gachtain na taréis loisisin chur áthe mí ebran an tháinig siad amach mí bhealtainna le bheith like no stock I chur loisisin áthe like ní sé tarlín so. If léir gur hope sin irtin amadú sin like a process all. It's like an fógur sin amach mí bealtainna ach níl mid éis ag like glocha leis go dtí like mí air for mí man for. Fós níor glocha mar leis cos chu mar ann so. Agus we were like no tá sé fós entirely like just like I know gan aircheat nach mé sé, but tíam go mééis sé fu a tournament like an chalk mar right. Yeah, like tá sé tournament. Agus bhí neonachtas agan bhí díine eile an sin cumá, tú know? Yeah. Okay. Seo an ceisiarnach. So chur Oprah Winfrey aglah ar lánún ón glán riige céin lánún bhíon. Sinead. Oh, Harry's Megan. Yeah, Sinead. Mahu. So rinne sibh go hanis sa tránaige sin honest God gas. Alton fuirtas a gá faoin jog Sinead fuirtas a hain as de geist. Sorry now. How do left we man in the Gwelgals, gorgeous girls. Or kind to other gorgeous girls. Yeah, no wonder losers. Not favorite location at right. Yeah, honestly, okay. Oh yeah, so bíon clíú le caiideán an áirt mar ag smíanamh siar ar trá na gceist a bhí agan ar Zoom trá á raibh bhí clína gcóí chu tosaigh le yeah agus fós tar bíon trána gceist agan gací is an opair agus bíon an dú agam soach minic so bíon agsú le caiideán ard but it's just go mí me brathnú mar an bandé bhí me brathnú ar tipping point the chase like ein kind of click so sin like a Lauren lay ag am loan be me bratner here like agus an iteration over so sin an tain fog world just near chin like bolus me sajak in McLean fi lá agus don't know so Sean Kecht vi me chud a crush ach fragri é so Podchraoladh Caitheann 1 second apology. Oh yeah, Cain tír a bhú craven work as a soccer Eurovision Bake Off agus an rá Kate Maters na Clíodhna Olympica in lína. Yeah, and it all. Yeah. So sinna gals don agran seo agus an súil siar a chaméir ar fi bhéin agus so go leir faoi na Raidió agsúla a fi dó. So yeah, tá mé really súil go mór leis an borbert animid ar an Podchraoladh agus súil gom go mé an bula le chéile níos minicha san Athbhliain agus an Minchún agus leún of day bei dear aigen le feáil in san pandéim seo ach godí sin étóí agus gals gur míle mágah bíú Athbhliain agus nó agus dogan íle nó le ceart go fóil ach bí Athbhliain sláántáilte agah agus tugaí ar dá chéile. So go dtíon céidir eile slán libh? Slán!